Ver, pregunta. Pregunto eu. Pregunta. Ala, a ver que che vou preguntar. A ver, que tal che parece o partido do domingo? Pregunta. Ai, os solteiros ganaremos. Claro. Claro. Andamos de cabritos por aí. Oi, moi ben, o Adolfo non para un minuto. Ui. Dios. Entre el e outro, dan aguanta a matar. Dios. E que a festa? Moi ben. Moi ben. Claro, la verdad. Home. Moita bomba, boa comisión. Ya hai temos 4 días. É pouco, moi. Xa a mellor de todos os anos isto. Sí, ó. Vamos a ver si me cuelo yo tamén. Eu tamén quero salir.